Sini sar bigasni bagai जों जतननै इसोरनि बागै बनो हामै फायदो हनै गाहाम खालायै जों जाति सबै जिनि सोलाबाय बोरै बाय खालायै जों जाति सबै बनो गाहाम बाय फायदो हनै सबै पालायो इसोरनि जरादै बनो दाति दातिना हामलिवै फायनानि खायदो अंखौ बेलायनो हामबाय म अंगासिनि 29 कृष्णपुर 9 नम्बर बुथ कमिटिनि आन्ध्र खालायजा कलेदिया पन्चायत रंगितला पारा कारण जों दिनै महै खालायमानि गायसिनि त्रिपुरा हास्टेनि सिनि ट्राइबल एफेयार मिनिस्टार बरम गोनां बिकास देबरमा सार ब बेलायनो पाब्लिक बरनि बागै सामुंटांनि बागै जों ब ताबुक सा खामिया दिल्ली एम हस्पिटाल खालायजा बिनि बागै जों जानजानि इसोरनो जों सुरि लायखा ब दातिना हामै फायमानि बागै जों बनो इसोरनो सुरि तै ब जे जागाफाना तंखौ दाति हामै फायमानि बागै आसन sini sosial media platform no dan ini adalah momak sebelumnya karon ke bila no sini muncul hari nay sini mau untuk Krishnapur bidan sama baik objek Krishnapur part sini orang momak sama dan ke sini oh bidan sama ni sitting MLA ewa minister borong benang kita development belai sak hadirangai sabuk deluo dedi hospital kelaja sengkono daktino kami besari woi taisa hai na hai bini samono kaham na kulik khema na bage hase ngai khema na bage seng jini jani je mani mani istamase suri woi seng jini bini hamrai bage bo hamrai masuk dai ani suri gak Booth number 1 Sini sini di korma Botris long booth ni ingai sini BJP कार्यकर्ता बटे जे sini honorable mananiya Sri Vikas Debroma je sorry kami agama dei isoni thali do ayu je